Ya, oke guys, selamat sore guys. Kita lagi di Kota Rantelemo ini guys, menunggu kedatangan Pak Wakil Presiden Republik Indonesia, yaitu Bapak Gibran Rakabuming Raka, dalam rangka penutupan Sidang Raya PGI yang ke-18 di Toraja Utara guys. Oke guys, saksikan kami di channel YouTube Dokumentasi Toraja Terkini guys. Siaran langsung na. Oh, natampe mo na la. Model kantor bupati. Depan, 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 berdiri. Duduk kau, ya. Duduk kau, duduk, duduk. Iya, di sini, penduan mau kono. Depan, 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 berdiri. Duduk kau, ya. Duduk kau, duduk, duduk. Iya, di sini, penduan mau kono. Iya, di sini, penduan mau kono. Iya, itu mapin tallunna tona.